Kiyá en hoilé tiya. Rosule formaiye, ze hono maiyafua mori zargói de obostát, Rosule formadde, cúami zodi razi ók, أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Rosule formadde, cúami mori zar, maiyafua mori zargói de thaim maze cúami razi óiye de óile, Rosule formadde, maiyafua íba jonnotot zaibo, alhamdulillah. Tóile maiyafua jonnotot zaite haré laibo? Sóorire laibo né cúamire laibo de? Cúami razi óile sóole no buzó, utte marer de. No buzó? Añára miya bibir zindigi maze yó eilla hodún asé ki? Morotfua zeén goríbo gorók, maiyafuaye penalti mare mane cóor óiye de. Ye zindigi nahi hai. Asole mai kéla foribó. Maiyafuattún morotfuar loi kéla foribó. Morotfuattún maiyafuar loi ki gorá foribó? Dhong mockari gorá foribó, kussa mussi gorá foribó, kúci haci gorá foribó. Ye hai Islam ki zindigi. Biya ze morotfuaye gorér, morotfua íbattú maiyafuare tinnán jinis doonnan foroz. Hoón jinis? Mató na bái? Hoón jinis? Ek nombor maze bibi tuñí ziba neka buzí ibare táibolla gór diya foribó. Ibare háibolla bát diya foribó. Findíbolla hoór diya foribó. Hoón ze? على الموسع قدره وعلى المقتر قدره. Dibar cómot maze tuáñgore tuáñgor hísabe diba, goribe gorib hísabe diba. Yián buzái faijjí né no bái? Mesal, maiyafuaye magedde nailon za. Morotfua óiye de seffer malek. Seffe hoilé sinó né? One side uggwá 250 beci di niri. Híte e duror manúic. Maiyafuaye magedde 10,000 tikka one side. Híte zuri farede 500 tikka one side. Ki maiyafuare 10,000 tikka one side diya foribó, náki íte ze duror manúic e duror diya foribó? Íte ze duror manúic, e duror diya foribó. Ar baze manúic hodún illa asé de, íte zuri farede 5,000, no buzó, de de maiyafuare 500 tikka, íba ín añçibo. Añár sompotti bekkín toré dibálla buli thaijjum niki? Gusa hábi de, en hoó. Ar hodún asé morotfuain, ki? Íte há de, hala hísabe kurar mas, datina mas, deci kura, maiyafuare aní de de cída kura. Na de. Tuñí zeilla eilla diya foribó. Maiyafuare bái dustó ar buzurgo. Hoón jinis diyan foroz? Yián dene náki bekkín uore tulo de? Bekkín uore tulo de. Háñttuar baf ói giyé de dui din ezone hoó de, añí aijjó hoór no kini. Baf, hofuar baf ói giyé. Háñttuar baf ói baade aijjó kine ó kine hoó de. Hoór no kini, bekkín uore tulo de bóle. Hoó kina ká óitto? Ruzar forokote zul dile, kurbainnar forokote zul dile, hozur faiye. No mato wa. Itare zerfan uore dui bocór mai bonai zedún asé bekkúne diya foribó bóle ya. Hoó. Iya, iya, dui zul fai hoó de añí bosóre. Bái o dustó, nahi hai. Hái, lamba ói zargói bái o dustó. Inna lillahi, ki mozu uggwá dilo, hoói no fari, añár lamba ói zargói diya. Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu biya goijjé de ki ai baade? Mato na bái. Foicá baade biya goijjé. Biya gorí baade, no buzó? Bibi ainné de, bibi loi íba loi. Buzó né hono báiya? Corom gorér de, cáir tui no de. Hádisor hotá buzáite corom no goríbo. Añí hoói di. Biya goitté, تلاعبها وتلاعبك. Bibittú cúamir loi kéla foribó, cúamittúno bibir loi kéla foribó. Aibí no goijjó de, onorare añí mesal di buzái. No buzó? Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu hé biya gorí baade Rosulor dorbarot giyé de re, أسرى صفرة. Ere hodin oloidda rong boijjé íbar gaa, mugor maze. Oloidda rong boijjé íbar gaa. Rosul alaihissalame dei mottor atta felaiyé. E Abdur Rahman, biya goijjós niki tui? Hoó, ya Rosulullah, one kene hoi faijjó? Hoó, tor galor maze bera oloidda rong ká dahá zar uçó. Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu ye rong diyé de náki bouwor intu faraiyé de? Mato na ze? E kélaiyé de intu faraiyé de, yián daháilam de onorare. Buzái faijjí né onorare? Tóile añí onorare, añárar bibi ólore e hotá anu buzái di ki? Bái o dustó ar buzurgó, añárar bibi ókkole eén kúcbu di faribó, ze kúcbur gas ín maiyafuainde dibó. Mesal, makeup, senahar, powder, iín hone dibó? Mato na ze? Iín maiyafuaindor né morotfuaindor? Maiyafuaindor. Morotfuainde eén kúcbu dibó, ze kúcbur rong, kúcbu duri zak, rong dahá no za. Mesal, ator, sen, iín hone dibó? Atoror maze gas asé né? Nái. Botole dile dahá no za. Makeup, senaharot ka? No mate ba. Dahá za. Ga dahá za de iín hone dibó? Maiyafuainde dibó. Ga dahá no za, kúcbu duri za, iín hone dibó? Morotfuainde dibó. Ga dahá no za, kúcbu duri za de iín zodi maiyafuainde de. Mesal, maiyafua uggúa sen diyóre de, ator diyóre faikot giyé. Kúcbu duri giyé né? Duri giyé mottor. Illa bála kúcbu hottú aiyér hoi hoiccá fare, hodún zaiyóre niyat duri taniyóre ibare dóribo. Etolla kúcbu duri za de iín hone di no faribó? Maiyafuainde di no faribó. Ga dahá za de iín hone di no faribó? Yián bazo morotfuain hodún asé de, hoiccá kuwala de bóle, corom o nái, háiya yó nái, gín fitta yó nái, itar ma, itar zal moris kene biya falla, héne maiyafuainde de fán gorí, mugor maze sainna hudum di, ere indur dul sindur di, ere bar kule nele de, corom o nái. Iín di no faribó morotfuainde. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur gar maze ze rong dahá giyé, iín íbaye diyé de náki bouwor intu faraiyé de? Mato na ze. Añáráre bout hoiccá fuaindottún dahá zaille ya, atikká dóra diyé dibo. Ere hodún zori nai ya. No mato ba. Zolzola de hodún nai ya. Iín bazo morotfuaindor mugor maze dahá za ya. Mockari. Mockari iín morotfuaindor gar maze dahá za. Iín hondú faraiyé de ya? Bouwor intu faraiyé de, faribó, osubida no óibo. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu, íbar gar maze zeto rong deikké, Rosule formadde, "Ó Abdurrahman, biya goijjó niki?" Rosulore Abdurrahman ibne Aufe formadde, "Ya Rosulullah, biya goijjó?" Hoó de, "Ya Rosulullah, biya goijjí." Rosule formadde, "Biya goijjó de óile maincóre mela hábaiyo na." Íbare hoó de olima. Íbare hoó de ki ze? Olima hoó de honnúa, neká gorí bade hába diba olima. Neká goríbar age hába diba mela. Yíanore mela hába de né olima hába de? No mato ba. Mela hába de ki? Mela tela bekkín hábai. Hú, raitor 12ta bazi imam sábore gúmottu dhai aní óde ekká neká do. E mela hábai félai né ki mela asé? Ze? Mela hábai félai bade neká de de, iye mela hé. Neká gorí bade hába diba ki? Olima. Abdurrahman ibne Aufore hoó de, "Ó Abdurrahman, biya goijjós buli hoór, olima hábaiyo na." Abdurrahman ibne Auf hoó de, "Ya Rosulullah, no hábai." Rosule formadde, "Za, aulim walau bishatin." Rawahul Bukhari. Rosule sallam hoó de, "Ó Abdurrahman ibne Auf, maincóre za mela hába goi, uggúa sóol zorai óilo." Uggúa ki zorai óilo? Olima hoité ene bodda mucuk uggúa 3 lak tiya di udár gorí aní zora no foribo. Olima hoité 2 lak tiya di goru uggúa aní udár gorí mela gorá no foribo. Ze ze dúr dúri fare dúr mela hábo, olima hábo. Tóile añí, Allahu Akbar, lamba ói zargói diya, ki hoitó sailam de? Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu tuangor óiye de beci deri bútore náki olfo somot? Olfo somot tuangor óiye de hísabe, íbaye sáhaba ólore ekká gono gono hána hába. Tuangor óile ekkána maincóre hána tána hába fore. Yar bade manúic hodún asé de tuangor, kintu átor cérottú faní no gole. Átor cérottú faní no gole mane ki diri? Bokil de bisibi dóri táke de, ossé foitto sailé lekí hái fele. Tó meçi foitto no de aram ya. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu hoiye sáhaba ólore hána hába. Yar age ekbar hána hábaiye de, ere hána hái bade nise aiyére nomaz foraito giyé de, ere Hozorot Aliye ki gorí félaiye? Golti gorí félaiye. Óde Abdurrahman ibne Aufe aró ek din sáhaba keram ólore hána dawot diye. Hána hái bade óde ítara bout dinor dostur mutabek ki háiye? Nicá háiyore cúru goijjé. Ceer ókkol forer. Añáráre biya cádi gorí bade ceer no fore né? Itará yó hána hái bade nise aiyóre ceér foredde re, ezzone arezzonore thíyara cúru. Itará un iman aníbar age ek guccí loi arek guccí loi ducmon no accíl né, baám ucá anani no accíl né? E iman aníbar age tará ek gucthí arek gucthí loi baám ucá anani accíl dé. Buzái faijjí né hono buzé? E baám ucá anani accíl dé, enkelab, ektelaf, fitna, fasad accíl dé. E dóronor hotábattára hodún tará ekzone arekzonor honor dara. Aññí honnúa sinón né? Aññí folanar fua, añár bafore tuáñra maijjé din añáttu monot asé, Allah bila mouka no faiddi, hól hái diyum dé. Hé, zaré hola di forité hoódde aññí honnúa sinón né? Aññí folanar fua, aicca, aicca na. En hoi tará furan hailla gótona ókkol tulíyore nize ai. Haçahaçi, maramari, dóradóri zettót ói zaito sar. Etún maze Allah Robbul Alamin asmanottú Kuran Corifor ayat nazil gorér. Allah formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu. یہ سورہ مائدہ کا آیت ہے۔ سورہ مائدہ نازل ہونے کے اعتبار سے آخری سورہ ہے۔ Sura Maidar maze Allah formadde, ó iman ainno de manúic ókkol, innamal khamru, ju zinis, córab, wal maisiru, ar zua kéla, wal ansabu. Keéngorí buzáitam onoráre? Ansab hoó de, ibá nosobattú mustek. Nosobattú loi de, nosob mani gañri don. Allaré baade oinno kiyá ziínoré fuñzeri gañri diya no né, buá gorai diya no né? No mato. But ókkol eri. Allah baade oinno zinísoré fuñza gorá. Wal azlamu. Azlam hoilé ekkánar buzá foribó de. Azlam hoó de uggúa suña, uggúa ki de? Mato na bái. Uggúa suña, íbar bútore háñttua óñla asé. Hoó óñla asé? Buzí faijjó né, hono buzé? Age añárar eçé uá, hoól edde miya taralla ki buáito de? Añçá buáito de? Eçé suña uggúa maze óñla hoó? Háñttua, añctúa óñla nái né? Éilla uggúa suña íbar bútore hoó óñla asé? Óñla ín or maze leká asé de, saiyó de, ín gom gorí buzá foribó. Behañ ín hotá. Óñla ín or maze uggúa maze leká asé de naam, ar uggúa maze leká asé de la, ar uggúa maze leká asé de ki? La, ar uggúa maze leká asé de naam. Naam mani ói, la mani noó. Hotá buijjó de bóla? Éilla naam edde la lekí di óñla háñtuware ki bóri? Suña bóri, Baitullar maze zoma aijjé. Baitullar sabi zar átot, íbar átor maze suña íba zoma. Ebela hotá buijjó de? Mokka Córifor atrafor maze honó maincóttu honó ekkán ham gorá forer, Islam dórmo aibar age. Ítarar ekkán madda accíl de hondilla? No buzó bólla de. Añárar ere hodún na, boiddo ókkole gointo no zane. No mato aká bazi ókkol. Boiddo ókkole gointo no zane. Iya yó e óñla háñtuwa ze suña bóri aijjé, íba de Baitullar zabi zar átot, íbar átot zoma asé. Honó maincóttu honó ekkán goni saitó mone hoór. Baitullar sabi zibar átot zoma asé, íbare uggúa thiañ di, suña íba neela ín ti uggúa ki tulíbo? Óñla tulíbo. Óñla ziba íti tuillé, íbar maze naam leká asé de, en uçíle, en uiththé de óile, naam mani ki hoilam onoráre? Ói. Tóile mesal, aññí ziyán goittó sair yián ói, mani bála óibo, en hoi zaitó. La leká uiththé de óile gom no óibo, en hoi ham yián ar no goittó. Hañlake bái o dustó ar buzurgó, suñar óñlaye gom hóraf gorí fare né? Mato na bái. Fare né? Gom hóraf goróiya hon? Allah. Allah formadde, "Wal azlamu." Éilla suñar óñla tula, but fuñza gorá, nicá hána, zuwa kéla, zina zin, rijsun, ín nafak ham. Min amali shaitan, iín tuáñrare cóitane goradde. Fajtanibuhu, aijja óite lóti iínottú tuáñrattú basi zagói foribó, iínottú forhez gora foribó, aijja óite lóti ar gorí no faribá. No goródde óile, ortát aijja lóti nicá no háodde óile, aijja lóti tuáñralla nicá hoónnan, zuwa kélonnan, but fuza gorónnan, tiror óñla tulonnan, suattú óñla tulonnan, iín cóitanor amol, iínottú tuáñralla aijja lóti basi zonnan foros. Aijja lóti tuáñralla iín ki gorí diya giyé? Háram gorí diya giyé. Aijja lóti iín ki gorí no faribá? Mato na bái. Ar hái no faribá, fi no faribá, kélai no faribá. Aijja lóti tuáñralla iín ki gorí diya giyé? Háram gorí diya giyé. La'allakum tuflihun. Ze jinis iín hoilam tuáñrare sairgán jinis, nicá hána, zuwa kéla, but fuza gora, tiror óñla tula, e sairgán jinis tuáñra basi faijjó de óile, yekinan tuáñra kamiyab óiba, alhamdulillah. Buzá faijjí né, mone buzó onorá riya? Tóile ayat ibáye, onoráttu ekká buzá foredde, ayat ibáye nicá hána de zuwa kéla háram hoiyé né hálal hoiyé? Fajtanibu, ijtanibu amror siga, wal amru lil wujube, amor hoóde ibá wajib olla aiyé, aijja lóti tuáñralla háram, hái no faribá, mana gorí diya óiye. Tóile ayat ibáye háram hoiyé né hálal hoiyé? Yar agottú hoówa nazil óiye ayat? Ibá dó hoówa. Tinnúa yar agor dunúwaye háram hoiyé né? Mato na ze. Foóila uggúaye ki hoiyé? Foóila uggúaye, abbar aiyó. Iín hoói abar de kiyólla aiyó na, ehón buzái diyum. Foóila uggúaye ki hoiyé? Bálaiyó asé, kiyó asé? No mate. Bálaiyó asé, buraiyó asé, bálai tuáñre ki beci? Burai beci, uggúaye hoiyé. Ar uggúaye hoiyé de kiyór abostát no háiba? Nomazor abostát no háiba. Tin nombor maze nazil gorí Allah hoódde hái no faribá, háram. Hobar nazil óiye? Tinbar nazil óiye. Kiyólla nazil óiye de hobar né? Onorare añí buzái di. Añárar decór manúic bekkúne buzíba, añí añár Rohingya mesal din diba loi. Bañcor tara sinó né ze? Bañcor tara? No sinó? Bañcor tara ma hoban diya fore? Tin ban, sair ban de no ze? Bañcor tara bañdibar cómot bel loi bañde né lota loi bañde? Mato na bái? Bel loi. Bel loi bañcor tara biribar cómot das gorí lati mari bañcor tara hon biri fele né, náki asá así bire? Mato na ze? Lati mariyóre asá así bire né náki das gorí bañdi fele? Mato na bái, asá así bire de. En no ze? Bañcor tara zodi das gorí lati mari ekkubare zodi bitto zo, noóile bel siri zaibo, noóile bañc fari zaibo. Thík né bethík? Mato na ze, bañcor tarare ki gora fore? Asá así bira fore. Ek. Ar uggúa di ze onorare añí mesal. Ke sobo ya? No kelas fas óiyore fua uggúa modorasat goillé. No kelas fas óiya fua iskulor. No kelas fas óiyore modorasat goillé de fua ibá zaimot dari asé né? No kelas fas óiya fua. Dari asé né? Ítar sul fúane náki nathé? Nathé. Íte kurta gat de náki gonji? Gonji. Modorasa ziyánot fonná foitto giyé, e modorasar muhútozam hoódde, "Hé, dari rakíbi, sul fúan háribi, tokbirullar sáte nomás foribi, kurta gat diyabi, miswak goribi, tahajjud foribi, ar noóile fiça hábi." Hé, hoódde óile, íte fonná foribó né, dai aibo, hoó sai ze? Hé? Muhútozam tui tare ki hoó foribó? Ó tu, tui no kelas fas óiye de fua beça. Digiri uggúa loi aiccós, ar uggúa loito aiccós de. Ekka asté asté, asté asté. Moloi uggúa hoódde íte dari no raké de hoilé, muhútozam tui ki hoó foribó? Hé, tuáñra ki zano de? Ítara asté asté, asté asté ítara fuñçot golo. Thík né bethík? Mato na ze? Yá yó. Sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain, tará zibon giyé de nicá hána de zuwa kélat. Hotá buijjó né ze? Foóila cúrur maze Kuran nazil óibar cómot maze das gorí haram hoódde óile tará mani faribó né? Mato na ze? Mani faribó né? Mani no faribó de yíanolla. Allaye foóila asté asté biri aiyé de bañcor tara biri fán. No buzó falla ze, 10 kelas fas óiya fua mosot goríle zen asté asté dari raká fore, asté asté sul raká fore, bañcor tara zen asté asté bira fore. Sáhaba keramor zibon bór nicá de zuwa kélat giyé de ítarare Allah Rabbul Alamine ekkubare haram no hoór, foóila nofa nuksan de aiyé. Yar baade nomazor ottó nai dóiye. Yar baade aste aste firi dari sura Maidar ayat nazil ói. Allah hoódde, "فاجتنبوه لعلكم تفلحون." Aijja lóti hái no faribá, haram. Hobar nazil óiye Allar? Tinbar nazil óiye. Ayat ibá nazil ónor fore haram zettó ói giyé goi. Allahu Akbar. Sáhaba keram ól, onorattú fúnile taajjub laibo. Córab edde zettó zuwa kéla haram ói félaiye. Sáhaba ólor góror maze bóle nicár motka motka furaiya, góra furaiya, balti furaiya nica. Zettó haram ói félaiye. Sáhaba keram óle edún tiyar jinis kene félai diyum buli hoi. Bái, ó nobir ordalor uldha no gore. Allah zettó haram gorí di félaiye, nobir zubane Allar Kuran fori fúnaiye. Sáhaba keram óle nobir ordal manibálla házar házar lokkó lokkó tiyar jinis nicár motka motka góttune elai rastat félai diye de. Modinar maze bóle dhola cebang gorí, bái ó dustó ar buzurgó, Modinar rasta báñgi giyé, dhola cebang faní furai zagói, fán nice, Modinar rasta furai giyé goi, dhola cebang ói giyé. Ekka ekka mainné né beci mainné de? Mainné, mato na bái. Tóile onorare hotá hoitó somodde, nica hána de zuwa kéla haram ne halal? Mato na bái. Haram ne halal? Haram. Hái faribó né? Zuwa kéla faribó né? Ó bái, ó bái, añárar Ruáingga fuainor bútore zetará Free Fire kélor, sokka kélor, 1xBet-or thiañ maror, íno zuwa né náki bebsa? Mato na ze. Zuwa no náki? Ó zuwa kélor de bái, sokka kélor de bái, Free Fire kélor de bái, 1xBet-or thiañ mari lokkó lokkó thiañ arai felor de bái. Onora hon sai, kessú ziya. Añára zeduggún báiyain wazot aiccí, añárar áttan uggúa gala balti dóro, ze balti or maze hodin cúoror lou asé, kiyór lou asé? Cúoror lou asé. Cúoror lou or maze honó uggúa maincé rastar yiántu muda loi tíaiyóre, cúoror balti, cúoror louor balti loi tíaiyóre añí zadde manúic ólore hoódde, tuáñra ze honikka ei cúoror rokto inor maze át golai diba, tuáñrare añí 10,000 10,000 foriskari diyum. En zodi hoó, añí zadde manúic óle 10,000 thiañ foriskari loibolla cúoror roktor maze át golai dibo na? Há? Tor 10,000 thiañ ki ettó dura? Tor 10,000 thiañ tor bútottu borgoi. Cúoror roktor maze át golai diyum na? No hoibo? Ó bái! Ó Arkanor zominor student ól, college ól, hafez fuain ól, moloi fuain ól, juwan bái bondú ólle, cúoror roktor maze át golai dibolla toiyar nái. Kintu ze sokka kélor, zuwa kélor, tas kélor, 1xBet-or thiañ maror, ín cúoror roktor maze bóle át golai diyó de. Subhanallah. Inottú añárattú basa foribó náki basa no foribó de? Tolla, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nicár babote formaiyé de, nica de manúic íba loi, but fuza gore de manúic íba loi, ek dhoilla. شارب الخمر كعابد وثن. Nica hoiya loi but fuza gore de, Allare bade oinno jinis fuza gore de, ín loi nica hoiya loi ek dhoilla. Etolla Hozorot Muaz rodiyallahu taala anhure Rosule nosiyot gore de, "Ó Muaz, ولا تشربن خمرا." Ó Muaz, tore añí nosiyot gorí di, tui nica no hais. Kiyá? فإنه رأس كل فاحشة. Duniyar maze zedún buraiya asé, zedún behaiya ham asé, fottek behaiya hamor gujja óiye de, cíñor óiye de nica. Ene manúic lenda ói no fare, nica óile ki ói zai fare? Mato na bái. Ene manúic maincóre gail di no fare, nica óile ki di fare? Gail di fare. Ene maincé zena gorí no fare, nica óile zena gorí fare. Ene maincé nizor bibire ma dhai no fare, nica óile ma dhai fare. Etolla Rosule Muázore nosiyot gorí de, "Ó Muáz, nicá no háic." Hoóde, "Huzur, añára yá nicá no hái, inottú waz gorá no foribó, yá nicá aní kene maincé?" Bái, ó, nicá no hór, ekká soó de yá. Ibá añí yá gorom faní hái de né? Mató na de? Na ar? Mató na de? Yá ka? Ibá yá hane? Mató na de? Intú aile há, intú aní dile? Ek dhoilla hane, dui dhoilla há. Ó zodi kiyót za? No mate. Galot za. Nicá háiyo de óile intú háiyo de. Yaba cuduri gorí baade, no buzó Allah de, lappaiyo de loi bazarottú kural mas, dadira mas, horul mas, deci murgi aniyóre, cúndor gorí fiañs fata, bor fata gono gorí di, mosolla miyuzum di, háiyo de óile, intú háiyo de, edo de, ho dhoilla hána. Mató na de, ek dhoilla hána. Allah añáráre nicánattú basibálla toufik ata formok. Faribá né bái? Kiyá? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Rosule formadde, tin kisimor maincólla jonnot haram. Ho kisimor maincólla? Ó bái, ho kisimor manúic? Tin kisimor maincólla jonnot haram. Ek nombor maze mudminul khamar, daimi nicá óiya manúic. Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allah Rabbul Alamine Meraj Corif loi gil de, Baitul Mukaddas, Filistinor maze, ziyanor maze ehón lorai soler beimanor loi. Ei Baitul Mukaddasor iyán zaiyóre, nomaz foriyóre, Baitul Mukaddasor mosjidor baáror senor maze boiyóni asé de, boiccé de, Allar torfóttu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé duwa fiyala aiccé. Howa fiyala? Uggwá dudor fiyala ar uggwá nicár fiyala. Jibril alaihissalame formadde, "Ó bái Muhammod sallallahu alaihi wasallam, ze duwa fiyala onor hañsé aiccé, inti ziba mone hoó iba hó, dunuwa hái no fariba. Ziba háiba hó." E hoimot Rosul alaihissalame dud tin háiye ki na há? Mató na bái. Rosule dud háiye de ki na há? Nicá na há. Etún maze Jibrile formadde, "Ya Muhammadu, asabtal fitra." Onor dil demak aijjó thík asé, onor fitrot bála asé. Dud há de yó de yián beci bála óiye, beci bála óiye. Walau ikhtartal khamra, one zodi nicá háita buli, gawat ummatuka, onor ummote rasta hárai felaito. Bái o dustó buzurgó, ze nobire Allah Rabbul Alaminor torfóttu emtihan goríballa, azmaic goríballa duiyán jinis di din di nobi ki na há? Mató na ze, aijja nicá ummote faní bebohár gorór, fán bebohár gorór de bái, nicá bebsa gorór de bái, nicáre am gorí felór de bái, nicáre am gorór, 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 gorór. Ekkán hotá mone raikkó. Añí osol añár hotá yián hoibálla nú bakkára anní de. Zetaráttu añára iín far goráil, iín añárar ducmon ne dustó? Mató na? Há? Aiyó, zetaráttu añí loiyére besir, ítara iín loi nofá gorí baade ostoro kiner ne? Mató na ze, ostoro iín ki añáráre marer náki taráre marer? Tóile añáráre maribálla ostoro kini dibálla thiañ hone dilam de? Añí dilam ba no óiye né? Óiye né? Gairot ken nái bái? No zani de kissú nái, bekkín zani. Allah añáráre moloi banai hísabe pawar nái de hoi no fari de. Aijjó foijjonto tarár loi zugazug goródde bái, tarár loi bebsa goródde bái. Ítarar loi fuañti bebsa gorí goru far goródde, muic far goródde. Ítarare indi mal nigái dóde, suwari, soil, sini, dhail far gorai dóde bái. لا يألونكم خبالا. Zetará añárar maa boinaindóre duñrai duñrai rep goijjé, rep gorér. Gelde hailla fourur gótona dóro zano de no na? No zano? No zano? Gelde haillar hotá dó. Duñrai duñrai ere fuaindóre, hoiccá fuain ólore kotol gorí felar, maiyafuaindóre rep gorér. Gura gura dudor zador uore mikká mela mari tolottú kiris buwai der. Zetará añárar, añárar bor dina koborostan zai ziyarot gorai no der. Zetará añárar bor dina koborostan kuriyóre, nabuzallah, kuriyóre fuan gorí gór banai felar, gadi banai felar. Zetará añárar mosjid modorosa ginore fura di felar. Zetará din bodin añáralla meilluk kalari hoót asé, ítara zarra borabor añáralla ram nai. Añárar báiyain de aijjó tarár loi zugazug gorí dóile, ítarare añára hóbor zanai dóile, ítarar loi añára lenden gorí dóile, ó bái, Arkanor zominor musolman hoçé zaiba? Hoçé zaiba? Nirole fare gum gilare Rohingya bái. Noba noksa, noba fila. Foror górot ai tui sirak zalaila. Saiyó ekdin dec háraibá. Nirole fare gum gilare Rohingya bái. Noba noksa, noba fila. Foror górot ai tui sirak zalaila. Saiyó ekdin dec háraibá. Ki goittám waz bazi, 8 bosór mane dhaire, beci hoi felai. Ó bái, aijjó kina añár koumolla ki faida óibo? Añár koumolla ki nuksan óibo? Añálla ki faida óibo? Añálla ki nuksan óibo? Yián ken buzí no faillám. Abdul Alimor gai goru dhoil. Abdul Alimor gai goru sino na? Ar to hotá beci. Ayo, kissú neli zar goi dilo, to aib no goriba, main no goriba, biyadobi no doriba. Kurbainna gai gorure urattú nelai. No buzo Allah de, Idor nomaz fori aiba de. Idor nomaz foitto zaidiya gai goru urar maze banda. Idor nomaz fori aiba de, do darai, suri darai, gai goru loi felaiballa lamba rosi loi. Dular maze lamba rosi di suri loiye. Zoraibo diti do atot loiye. Urattú gai gorure nelaiyore, bilot nibar cót, siñora saba nize, no buzo Allah de, góttu urattú lamai bade, bor bor bilot nite, maze rasta nai, rasta dunu kule ker asé, tiara foñr todi solla solla ken no fuçowa, no buzo niki, añárar decót no do, gai gorure nizaibar cót, fuaye muúntu rosi dodi taner, fisóttu fua maijja baye baijjar. Etún maze siñora saba nize bosót, tiarar foñrottu uiththé de lamba lamba solda kera dine gai goru ruiye dile hane. Matá na ze? Hane? Engori haito sai erar. Muúntu tanedde rosi loi itar tan háiye ne? Ite foitto saiye ne? Gai goru ite buijje moton, ite no, hotá ken buzai no fariya. Ite to esi esi taner. Gai goru ite muk diye moton ite bicca bicca foitto no saiye ne? Ite bicca bicca de gai goru ite hát de. Matá na de? Etor maze gura fuaye hoó de, gai goru, tui gai de no ki? Tui goru de no ki? Kiya? Tottú enke na hol nai. Dular maze bodda rosi adi alo tore bandi felaibo. Maijjar átor maze dó asé de yián loi tore zoraibo. Dular maze kúilla ye suri loi de yián loi tore silaibo de. Yián kintu tui no zanos. Tottú de yián nizar de thaim maze tore zoraibo de hísabe tottú hañdone no aiccíl. Aijjó tui ker hoódde óile goru de no ne, thík né bethík? Há? Siyó rasta banibar cót goruttú hañdibar thaim né, ker háibar thaim? Bái, onorare goru raikké de no, aññí goru de, aññí cóñço de. Mesal edde mumassal lahu dormiyanor maze min kullil wajhu mutabakot ówa no foré. Buzibálla uggúa mesal dilam de, goruttú ahol nai de, ker há de. Arkanor bái bondú ól, Allah añáráre akol ola banaiyé, demak ola banaiyé, elomdar banaiyé. One dai hoó sai, ehón hoó sai. Añára ki siyó rastat náki urat náki bilot? Mató na ze? Há? Bilot lon no far dec. No buzó Allah, honó ekkán bála mikká urai lon no far tai bolla. Siyó rastat dóri giyói. Ettór maze añárattú báiye báiye mili mili ek piletot táibar thaim né, náki ker háibar thaim? Mató na ze, ker hábani buijjó né? Ducmonor loi zugazug goríbar thaim né, náki báiye báiye mili zaibar thaim? Báiye báiye no mili aijjó ker háidde óile, ó bái, bodda bekuf no né? Nirale fare gum gilare Rohingya bái. Noba nukta noba fila. Añálla ki nofa óibo, añálla ki nuksan óibo, ken báfi no sailam. Báiyore báiye aijjó hottá goródde, báiyore báiye aijjó zulum goródde. Mobailor kuna sibi sibi ek bái arek báiye galali goródde bái. Aijjó ducmon loi bebsa goródde bái. Ducmon loi bái o dost ar buzurgo rabeta goródde, zugazug rakódde bái. En ken buzi no farir. En zodi óiye de óile no buzó, saiyó ek din dec háraibá. Decor azadi lon no faiba. Ŋáta gom pauliyan tele lum pobi. Eke zone hore nosto sobo dukko hoba. Thík né bethík? Bái o dost ar buzurgo. Hone na? Ehón añí hána háibar cót koi. Kettú decót ere, en hoódde manúic beci no hon. E midiya inolla buli hotá hoi no fari de, ere beci kúli ówa foitto hotá. In social media tuli zagói to, koum tiyar bonnai ói zagói. Bái o dost ar buzurgo, dec bála né náki Arkan bála? Mato na. Añárálla Arkan bála né náki dec Arkan bála? Há? Arkan bála né náki dec Arkan bála? Beci mata foribo. Arkan bála né dec Arkan bála? Arkan bade Arkan decot zere zaiyum zaiyum, New Zealand geliyo, Australia geliyo, Canada geliyo, America geliyo, Saudi Arab, Malaysia geliyo, ekkora zagar malek ói fariba né? Mato na. Fariba? Nirale fari gum gilare Rohingya bái. Nafa nuksan no bhabila. Aijjó ken, aijjó ken pokko goijja hotá. Muror bade ói giyé goi. Aijjó ken báiyore báiye pokko goijja hotá, hásodi hotá, ducmoni hotá. Bái uggúa fori zaitó zar dibar tani tuli lo na. Aijjó ken ducmon loiyóre zugazug gorá. Ítara honódin, ona hoó sai, kiyó 40 bosór, 60 bosór, 70 bosór umor óiyo, azadi óite lóti añárar decót, 1942 óti cúru goríyore, ere dai ei foijjonto, ítarar bútoijja hotá honódin añáráre hoiyé né? Mato na ze? Añára bát ki de hái, iín uddúa ítara zane né? Ken gairot ola musolman añára Arkanor gún. Macá Allah, beci gairot ola añára Arkanor manúic. Mone raikkó. Ju giya, giya, giyé din giyé goi. Ó bái, ektelaf goríbar thaim nái, enkelaf goríbar thaim nái. Báiyore báiye ducmoni goríbar thaim nái. Ki goró? Ki goró bái? Há? Miliyó. Báiyore báiye fator lo, báiyore báiye bukor lo. Ítarar loi zugazug no goró. Rosule formadde tin kisimor maincólla ki háram? No matiba de onora. Ki háram? Jonnot háram. Ek nombor maze ki hoiya? Há? Nica. Hoiyar uore ki háram? Jonnot háram. Dui nombor maze wal aqu. Rosule formadde dui nombor maze ma bafor naformani goríyalla jonnot háram. Halla jonnot háram? Yara ma bafor naformani goríya né naki óuror naformani goríya? Ma bafor naformani goríya, óuror bukor loiya. Bou ani baade mar no furai de, mare dade buri, babore dade bujja, óurore dade dhoba, óurire dade halamma. Ar beci fuainde ehón dekí de bemar dade. Há bái. Ma bafolla, ma bafolla naformani goríyalla ki háram? Há? Añára wada cidi ulloi, Allah razi óile goibo né, duniya razi óile goibo? Há, razi óile goibo. Ze? Ó bái, no mati mani ki zano? Añára Allah razi óile goibo naki duniya razi óile goibo? Kiya? E óile tiya. Allah razi óile duniya faiba né? Wá, no buzó niki? Allah zallo razi, tar Allah duniya dile fare né? No fare? Jonnot faiya né? Tóile bekkín faite hare laibo? Tóile hísabe Rosule formadde, ridar rabbi fi ridal walid, wa sakhtu rabbi fi sakhtil walid. Rosule formadde, ze fuallo baf razi, fua iballo Allah yó razi. Alhamdulillah. Ze fuallo ki razi? Baf razi, fua iballo kiyó razi? Kiyó razi? Adda. Ze fuallo ki razi? Fua iballo kiyó razi? Allah yó razi. Te hísabe añára to hare razi gora foribo? No mate wa. Allah razi gora foribo? Ma bafore razi goille hon razi óibo de? Ze? Fua uggwá bóle imam sábor fisóttu ai. Fañs ottó nomaz ba jomat tokbirul sáte fore de. Ek din dui din no, 6 mac. 6 mac de. Roid óileyo, zor óileyo, cít óileyo, rait óileyo, din óileyo, foór óileyo, andár óileyo. Fottí din. Kiyór sáte fore? Tokbirul sáte imamor fisóttu ki fore? Nomaz fore. Manúic bekkún neeli gele ite hañde de, hañda no fottí din. Ítalla bóli imam sáb mosóit tala dó mari no fare. 1 mac, 2 mac, 4 mac, 5 mac, 6 mac baade zai. Imam sáb mosóit dó tu, fottí din tui engori hañdos. Hé? Tolla bóli añí mosóit duar dó bañdí no fari. Ín kengori kiyólla hañdor de? Hoó de añáttu uggwá morot fualla zula de, tolla hañdi di. Allattú ki magedde bóle? No mate wa. Morot fualla magedde, hañdedde. Halla? Morot fualla hañdedde. Imam sáb hoó de morot fualla beci zula niki tottú? Hoó de óiye. Biya goijjós né? Hoó de Allah, Allattú hañdile morot fua no fa niki ze, biya gora foribo niki ze? Allattú hañdile morot fua faite biya gora foribo né? Mato na ze? Uda hañdile morot fua faibo né? Hé? Bái, ó dustó ar buzurgó, fuañitta uçí tahajjud fori fori uda hañdile no óibo. Allare razi goitto sóde manúic óile age ma bafore razi gora foribo. Zeilla morotfuallá zulaili ki gorá foré? Nomate. Biya gorá foré. Allaré razi goittó noóile age haré razi gorá foré? Ya ma baf razi né, ónori razi? Hé? Ónori razi goródde bái. Ekká sóde, arekká. Onattú deri ór bálla ali. Deri ór? Waz aró 1 gónta asé añáttu. Añár fuaye añáre ze mouzu diyé, eddur aijjó no zai. Aijjó itará di di hoijjé. Ekká sóde. Yián matát fori asé né? Matá na? Uda fori asé náki tufi asé? Nomate. Tufi asé. Tufi edde fori dunuwa hoçé? Hoçé? Matát. Matá howa? Uggúa matát howan jinis? Duiyan jinis ki ki? Fori edde tufi. Zoma ói faijjé né? Faijjé. Ere honnán age? Tufi age né fori age? Ze? Tufi age. Kintu tufi loi ki loi bazáiya? Bazáiya. Añár matár maze fori edde tufi zen zoma ói faijjé. Añár dilor maze ma baf edde ónori sairó zon zoma ói no faijjó. Zoma ói faribó. Kintu tufi edde forir maze ki age? Ma baf edde ónorir bútore hon age? Ei hísabe ma bafore kiyór zagat diya foribó? Tufir zagat. Ónorir ga? Forir zagat bazáiya né dure? Honnúa age? Ónorir muún dibó, ma bafore fissá félai di naformani goríbo, ella fuzzanun jahannamot zaibo. Allah añáráre ma bafor etaat goríbolla toufik ata formok. Ma ónorir dure félai dito náki hásé raikto hoiyé de? Kiyólla bazai rakó? Tufi loi bazai rakó, osubida nai, ba ma cóu diya musibu, ana diya musibu. Bazai rakó. Uáñr óile muckil duwa, ki ebbe tufi no di fori dile kya ho jayega? Murung ho jayega. Allah añáráre buzi amol goríbolla toufik ata formok. Hó, kisimor maincólla jonnot haram? Ek nomborot ki? Dui nomborot? Tin nomboror maze wa dayus. Forinna mani salak no, aram oya. Forinna mani beci salak no, hom salak de? Beci akwais. Forinna mani ede fottí mosjid loi bazai bazai dha hefzana nai ne, tuáñra iyáre nai dibálla. Fottí dha mosjid dha hefzana asé to, hefzana fuak goye fañs ottó nomaz mahallar mosjidor maze bajamat tokbirullar sáte fore de. Fottí macor maze 3 din no za de. Saptahe dui gosto gore de, bicíbbare sób guzari gore de. Fottí din rati aiyóre rati 3ta baze lóti tahajjud fori fori hañde de. Héilla uggwá murubbire dóriyóre hoó de, nana, Allah eto duniya ibá tuáñralla raikké de falla. Fañs ottó nomaz bajamate foillé tuñí foro de. Tobligot gele fottí macot tuñí zo de, bosór bosór cilla haçile tuñí haço de, jubba gat dile tuñí gat diyo de, miswak sára nomaz no foille tuñí no foro de, tahajjud foille tuñí foro de, tahajjud fori hañdo de, inor hañdanilla, añára ekzon ame fonnát do fori no fari tuáñr hañdanilla. Ó Allah, Allah tuáñra no kiyó bái buzurgo banai de, Allah tuáñra dara duniya raikké de bái. Nanare diyé tula uggwá. Nanare tula diyé. Nanaye uththé angasor agat. Ebela nanare hoó de, nana, héngori ebadot goró de óiye ri. Duniya yián darul asbab. Añí hoiddé hotá buzá foribó de. Duniya yián maze kissú foicá gorí lage solafira goríbolla. Tuñí to dine raite mosjidot toblig haçi haçi táko. Gór bari keéngorí soler? Nani tará uoicce tiricce rakó de bála nani taráre. Gór bari keéngorí soler ó bái? Hé, hoimottá nanaye hoó de, ó bái, ó nati, añára eddur bekuf no. Ín añára en salak. Ene eçé cilla haçi de, mosjidot nomaz foittó aiyé de, añáttu bútore thík asé. Keén thík de ó bái? Hoitám no báiya tuáñre, hoó na bái, nana, añáre no hoilé haré hoiba? Te engori nanaye hoó de, ó bái, tuáñr hala duare Bormar maze fonná forailám de, ó bái, eçé na hazot aiccé de. Haram óiya. Ki? Tuáñr hala dhoóñr gua, Muthé sairgúa lofzó fora de 13,000 tiya beton. A, B, C, D e dur. B L L bol, B L L be, C A T ke, C O W ko, e dur. Ho házar beton? 13,000 beton. Tuáñr hala cóñço uá, Inglíc or maze ekka beci strong de tolla. Íba ye 21,000 beton fa. Íba translator goré de, ferair hotá buzai de de. Íba to saptahe tin din ekka Koksbazar kela tuli za foré mitinot, ere dure tai óibo re. No hoódde bái aram óiya, tuáñr hala uggúar gile uggúa soler ne, ar uggúar gile cúna eto dhikir zuraiyé, ei maincóre no hoódde añára. Keén hoó ze, fañs wokto nomaz ba jamaat, tokbirul asadi fori, tahajjud fori, cilla hári, kualot zot gori, jubba gat di, zer fuaindóre bar kuli nelai di diba, amir samne doiyus saf. Mato na ze? Íba muhaddis samne doiyus saf. Daktor samne doiyus saf. Mastor samne doiyus saf. Rosule formadde, hílla doiyus olla jonnot haram. Subhanallah. Ki haram? Jonnot haram. Aijja añárar maa boin ól, bái o dustó buzurgó, masi uggúa bóle, ki uggúa de? Í hotá hoódde no zane, attiya. Masi uggúa nuwa nuwa zodde duwa, no buzó? Ya fan maicca ariya. Fan maicca, edin zor lusa uggúa no de. E zor lusa fan maicca dai de, nara kuná mo goru soraito no giye. Ere kaka faní nai wa? Amate wa. Gorur kús foijjé ar gorur kúsor mazé nara foille inila uwó zagói né. Gorur kús foijjé de yián to ekká gori, ekkána gori niso mikká, tol foijjé mikká no óiye né. Endilla gorur kúsor mazé hodún faní zoma óiye, ere gorur kúsor fúañr mazé nara ekkán ki ói táikke? Uwó ói táikke. Uwó ói táikke de nara yiánot, dhum masi uggúa uri ai boiyére, nara yiánot boiyére bóle engori fakta zariyóre hoódde. Hoódde yián pelen niya, yián cip niya, no buzó, sorir de yián doriya ya. Iín doriyar náki gorur kúsor faní? Mato na ze. Kiyór faní? Gorur kúsor faní. Nara ne náki cip? Há? Dhum masi ze narare cip buli thaijje, gorur kúsor faníre ze doriya buli thaijje. Añárar maa boin hodún eçé aiyóre, fisóttu uggúa toila loi faijjé buli, baibo uggúa mobail loi faijjé buli. No buzó? Fisóttu uggúa ki loi faijjé buli? No mato. Beg loi faijjé buli. Átot uggúa ki loi faijjé buli? Mobail loi faijjé buli. Kuri usule tu sendal loi faijjé buli. Golden kalar uggúa góri asé buli. Híba yó hoódde iín de dec añár. Iín doriyari. Hé, hoi, moloi ólore ar sóge no deké, maa babore sóge no deké, toblig ola hoctó goitte zai unore duar teli zagói. Moloi sáb tarár loi forda no goré, deci baci loi forda no goré, forda no goródde maa boin ólle. Gorur kúsor faníre dhum masi ze doriya buli thaijje, narare ze cip buli thaijje. Maa boin ólle 2, 4, 5,000 tikka, 10,000 tikka sori baiyóre nizor cuami de jonnot de. Tóile maiyafua zibá loi cuami loi tui tai mater, ze maiyafua cuami loi bewafai gorér, gobdarai gorér, tui tai mater, galali gorér. Abdullah bái. Héilla maiyafuain un bewofa ne bawofa? Nam ele bewofa ne bawofa? Bewofa. Bewofa maiyafuain to thíkana hoçé? Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sahaba keram ólore boyan goijjé, Buhári Córifor riwayator maze asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Meraj Córif geil de re, jahannamor maze hát di saiyé de re, اطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. Jahannamot hát di saiyé de re, bec bák maiyafuain dekí. Jahannamot bec bák ki dekí bóle Rosule? Kiyá? Sahaba keram ólor bibi ain de Rosule samne, ya Rosulullah, kiyólla? Rosule formaiyé, kiyólla tuáñra bec bák jahannamot zade hoibar ni, tuáñra diyan ham goró. Hoó nam? Ek nombor maze يكفرن العشيرة. العشير بمعنى الزوج كما رواه في البخاري. Rosule formadde, ek nombor mazé tuáñra cúamir naformani goró. Tuáñra cúamir ki goró? Yá zamanar maiyafuain cúamir wafadar né naki bewafa né bawafa? Cúamir insán uddá no gone. Cúamir naformani gorónor duara tuáñra jahannamot zodde. Dui nombor mazé ويكثرن اللعن. Tuáñra laan taan bec goró, gali gulus bec goró. Sóiyi né misá de? Ze? Sóiyi. Ehótalla, bái o dustó ar buzurgó, 11ta ho minit óiye? 11ta? Añár ibá 11ta 12 minit óiye. Óiye né ze? Te hísabe añí céc gorí di, thaim beci ói giyé goi. Ehóttan gorí ni goi cók goillám onoráre. Ho, kisimor maincólla jonnot haram? Mató na bái. Ek nomborot kikur? Nisakur. Dui nomborot? Tin nomborot? Doyus. Ei hísabe añárar bibi aindóttu jonnotot zaito mone óile hare razi raká foribó? Cúamire razi raká foribó. Allah añárar bibi aindóre cúamire taat gorí, cúamir formanbordari gorí, ze diyan jinis hoilam hás gorí, nicá adde zuar hotá, iínottú basi, añára bekkúnore ettefak ettehador sáte ek filetor uore aiyóre, fura Ruáingga zedún así bekkún ettefakor sáte ek filetot ai, nizor decánot zai, hók loiyóre, ene no, ar zonor átot no, ar zonor matá áte zaiyum de no, nizor hók nize loi zaiyum de. Incállah farim né no farim de? Mató na bái. Añár hók loi añí zaibolla toiyar así né incállah? En za zaiyum de, ze zai baade abar e decót aá no fore. Yar age 78-t ebbar aiccílam, zaiyóre abbar aá foijjí. 92-t ebbar aiccílam, aiyóre abbar aá foijjí. No buzó falla de? Eke bottu zaiyóre abbar aibar niyote zaiyum de naki aá no fore man zaiyum de? Aá no fore man zaite mozbut gorí za foribó naki mela maijja za foribó? Ze? Mozbut kare hoó de, hafos fonna gorí dibo de mozbut. Há? Gattá fatta no mane. No buzó? Hodún jinis kúñzile fa, ar hodún jinis kañdile fa, ar hodún jinis marile fa. Thík na? Mató na de. Allar ek buzurge hoódde, آزادی کے لیے، no buzó, نرم ہونے سے نہیں چلے گا، رونے سے نہیں چلے گا، آہوازاری سے نہیں چلے گا، پیسہ سے نہیں چلے گا، آزادی کے لیے خون دینا پڑے گا۔ Azadilla ki diya foribó? Amar toka bái. Hún, nun? Nun ne hún? No mate. Nun no. Nun no, ki diya foribó? Hún dibálla toiyar asó na? Ene zaiyóre hún dito hoidde no. Sistem aibó. Murubbi ókkole zeilla leñ ueñ gore, zeilla rasta dahái de, e mutabek, e rasta bai zaiyóre hún dibálla toiyar asó na? E decór maze 30 lokko ye hún diye, aziya 30 kutiye faida fane nuksan far. Mato na bái? Añára yó, añárar decólla así de une kurban diyo, añárar anewala nosole ki faibo? Cánti faibo. Zodi añára kurbani no di, añárar anewala nosole añárare galali goribo naki izzot goribo? Indiyar uggwá fua bole Saudi Arobot asé, ehón Jidda, ehón na. Indiyar fua. Ite to fuañijja fuain buzalo, tui górot keno zas? Hoódde na, tui bíça bari kissú nai. Eñ hoódde fuañijja fuain une hoódde, tor ma babe tore bíça bari kissú no hoódde naki? Eñ hoi mottor utti bole guzuri handiyore hoódde, کتا کا بچہ کتا جیسے چلا گیا، میرے لیے کچھ نہیں چھوڑا۔ Kuttar fua hoódde kutta zaban hoborot giyé de, añálla hoódde kissú eri no za. Itar bodinor sommotti bekkín hoódde ite besi besi nize félaiye de. Besi besi ki félaiye? Mato na bái. In ande nasari, añára lage de, in ke saite faribo niki sobo? Hé. Kuttar fua, kuttar dhol giyé de añálla kissú? Mato na bái. Itar bodina foicá, zin só sompotti don doulot fai, in bekkín besi besi gore, bíça só besi ki félaiye? No mato. Bíça só besi ki félaiye? Nize félaiye. Añálla bíça ganot dóri no za. Bafore galali goijjé né, fuaye izzot goijjé? Hé? Añárare ki hoibo, añárar anewala nosole, کتا کا بچہ کتا جیسے چلا گیا۔ Kuñror uore kuñror dóil giyói de, añáre bíle añáre tó dahá di no za. En no hoibo? Etolla, añár decolla, añí azadir sáte tái faribálla, añár decót añí zai faribálla, incállah bekkún toiyar asó né? Allah añára bekkúnore nizor decór azadi loi bosóti gorí, azadir sáte dormo gorí, jonnotor girós boni duniyaittú zaibálla Allah bekkúnore toufik ata formouk. Summa amin. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.